Il y a des mots qui dorment en nous pendant des années. Des phrases qu'on répète dans notre tête à 3 heures du matin, qu'on efface avant d'appuyer sur envoyer, qu'on enterre sous des sourires forcés et des « je vais bien ». Ils ne disparaissent jamais vraiment. Ils attendent juste le bon moment ou le mauvais. Aujourd'hui, je décide de ne plus les garder pour moi. C'est une lettre que je n'ai jamais envoyée. Une lettre que je n'enverrai probablement jamais. À toi, mon premier amour. Celui qui a tout commencé. Celui qui, sans le savoir, a dessiné les contours de tout ce que j'ai aimé après. Pause 4 à 5 secondes, transition. Zoom lent sur une enveloppe fermée, un peu froissée, posée sur un bureau ancien. Cher toi, je me souviens de la première fois où je t'ai vraiment vu. Pas juste aperçu dans un couloir ou croisé dans la cour. Vraiment vu. C'était un après-midi banal, un de ces jours où le soleil tape trop fort et où on a envie de tout sauf d'aller en cours. Tu étais assis sur les marches du bâtiment des sciences, avec tes écouteurs, un cahier sur les genoux, et tu dessinais quelque chose sans lever les yeux. Je suis passé devant toi, et sans raison, j'ai ralenti. Ton regard s'est levé une seconde. Juste une seconde. Et dans cette seconde, j'ai senti mon cœur faire un bond qu'il n'avait jamais fait avant. Comme si quelqu'un avait appuyé sur « play » dans ma poitrine. À partir de là, tout a changé sans que rien ne change vraiment. Je devenais nerveuse quand tu entrais dans la même pièce. Je cherchais ton prénom sur les listes de présence, même si je le connaissais déjà par cœur. Je mémorisais tes t-shirts préférés, la façon dont tu plissais les yeux quand tu riais, le bruit de ton rire qui résonnait dans la cantine comme une mélodie que je voulais réécouter en boucle. Je t'aimais en cachette, comme on aime à cet âge, avec des cœurs dessinés dans les marges des cahiers, des playlists secrètes intitulées « Pour plus tard », des regards volés dans les interclasses. Je t'aimais quand tu parlais de tes rêves un peu fous, quand tu défendais une idée en cours avec passion, quand tu aidais quelqu'un sans rien attendre en retour. Je t'aimais même quand tu étais distant, quand tu semblais ailleurs, quand tu ne me voyais pas comme je te voyais. Et puis il y a eu ces moments, ces minuscules moments qui me hantent encore. La fois où on s'est retrouvés coincés sous le même abribus pendant une averse soudaine. On n'a presque rien dit, mais on était là, épaule contre épaule, à regarder la pluie tomber. J'avais tellement envie de poser ma tête sur ton épaule. Tellement envie que mes mains tremblaient. Mais je n'ai rien fait. J'ai juste souri bêtement et dit « c'est dingue cette pluie ». Et toi, tu as répondu « ouais, c'est beau quand même ». J'ai gardé cette phrase comme un trésor pendant des années. Une autre fois, tu m'as prêté ton sweat parce que j'avais froid après le sport. Il sentait ton parfum, un mélange de lessive et de toi. Je l'ai gardé 2 jours avant de te le rendre, juste pour pouvoir le respirer un peu plus longtemps. Quand je te l'ai rendu, nos doigts se sont frôlés une demi-seconde. J'ai rougi jusqu'aux oreilles. Toi, tu as juste dit « merci » avec un petit sourire. Et moi, j'ai passé la soirée à rejouer cette demi-seconde en boucle. Je t'ai aimé comme ça, dans les silences, dans les presque, dans les « et si ». Je t'ai aimé tellement fort que parfois j'avais l'impression que mon cœur allait exploser. Et en même temps, j'avais tellement peur. Peur du rejet. Peur que ça change tout. Peur que ça finisse. Alors j'ai choisi la sécurité du silence. Le confort de t'aimer de loin. Et puis la vie nous a pris dans son courant. Toi d'un côté, moi de l'autre. Nouvelle ville, nouveaux amis, nouvelles histoires. On s'est perdu de vue doucement, comme une chanson qu'on arrête d'écouter sans s'en rendre compte. J'ai vu passer tes photos sur les réseaux. J'ai souri en voyant que tu allais bien. J'ai eu mal quand j'ai vu que tu étais avec quelqu'un d'autre. J'ai fait semblant que ça ne me touchait plus. Mais la vérité, c'est que le premier amour ne s'efface jamais complètement. Il devient une petite lumière au fond de nous. Une lumière qui s'allume parfois, les soirs de nostalgie, quand une odeur, une chanson ou une pluie nous ramène là-bas. Je voulais te dire merci. Merci pour chaque battement de cœur que tu as provoqué sans le savoir. Merci d'avoir été la preuve que je pouvais aimer aussi fort. Merci de m'avoir appris que l'amour, même non partagé, peut être beau. Merci d'avoir été mon premier vertige, ma première chute, ma première leçon. Je voulais aussi te dire pardon. Pardon de ne pas avoir osé. Pardon d'avoir laissé la peur choisir à ma place. Pardon d'avoir gardé tout ça pour moi au lieu de te le donner. Pardon si, quelque part, tu as senti que je t'évitais sans raison. Je ne t'évitais pas. J'avais juste trop peur de moi-même. Et si le temps pouvait reculer, juste une journée. Je choisirais ce jour sous l'abribus. Je poserais ma tête sur ton épaule. Je te dirais, tu sais, j'ai quelque chose à te dire depuis longtemps. Et je te le dirai. Sans filtre. Sans peur. Juste vrai. Mais ce jour n'existe plus. Tu as construit ta vie. J'ai construit la mienne. On est devenus des adultes avec des responsabilités, des habitudes, des blessures différentes. Et pourtant,
Une toute petite partie de moi refuse de te laisser partir complètement. Pas pour qu'on se remette ensemble. Pas pour réécrire l'histoire. Juste pour que tu saches, même des années après, que quelqu'un t'a aimé d'une façon si pure, si naïve, si entière. Je t'ai aimé. Vraiment aimé. Pas comme dans les films, pas comme dans les chansons. Mais comme on aime à 17 ans, avec tout ce qu'on a, même si c'est encore petit et fragile. Aujourd'hui, cet amour n'est plus douloureux. Il est doux. Il est calme. Comme une vieille lettre qu'on retrouve dans un tiroir et qu'on lit en souriant, avec un pincement au cœur mais sans larmes. Il fait partie de qui je suis. Et je ne veux plus le cacher. Alors cette lettre restera ici. Elle ne voyagera pas jusqu'à toi. Mais l'écrire, ça m'a allégé. Ça m'a permis de te dire au revoir une deuxième fois, mais en paix. Prends soin de toi. Où que tu sois dans le monde. Continue de sourire comme tu souriais sur ces marches. Continue d'être cette personne qui rend les autres un peu meilleurs juste en existant. Et merci. Merci infiniment d'avoir été mon premier tout. Avec tout l'amour que je n'ai jamais osé t'envoyer. Moi. Outro. Musique qui monte lentement, puis fade out avec écho, image. Enveloppe qui s'ouvre lentement seule, plume qui s'envole, quelqu'un qui marche au loin sur une plage au coucher de soleil, carnet qui se referme doucement. Si ces mots ont remué quelque chose en toi. Dis-moi en commentaire, à qui écrirais-tu une lettre comme celle-ci, une lettre que tu gardes depuis trop longtemps? Et si ces histoires qui font mal mais qui soignent te parlent, abonne-toi et active la cloche. On se retrouve très bientôt pour une autre lettre imaginaire non envoyée. Prends soin de ton cœur. Il en a vu des choses. À très vite.